Bona die a totu, BCTV, oje est die tres de su mese de Natale duamiza e bintichimbe. Tocat chi istepo atentu a su microfono ca issara apo cumintzatu ma ispariat sa 'oche, quindi avvisatemi po casu si 'idites chi ponzo ecco sos commentos in modu tale de mi avisare. Bene, comente si presentat sa die, oje est coculata in custa manera, de goi, ecco qua, cun custas nugonas chi sono beninde a supra e a custu momentu nos an già cucutzatu. Ecco custa est una unu campu unu pagheddu prus largu e chi si 'idet totu comente si presentat oje sa 'idda, sempre bella naturalmente e ispantosa. Bene, 'idimus ite nos narat su zaravallu, su zaravallu de oje nos narat mesu coculatu pro finas a sas duas de 'ortaedie e poi verso sas tres carchi muddinedda e poi restat coculatu e a sas chimbe est giai iscuricande, insomma. 'Idimus ite nos narat cras pro cras, pro cras coculatu belle che pro totu sa die, chin muddinedda e chin carchi cosedda de prus verso sas chimbe de 'ortaedie, insomma, ecco, deche grados temperatura massima, ses grados temperatura minima. Bene, amus unu tocamentu 'e dolu de dare, a otantatres annos si nch'est morta Matalena Offeddu, gatia de Luiseddu Furrai, mama de Diego e Nella. S'interru est giòvia bator a sas deche e mesa in sa creja de su Salvatore in Goreai. Cundolèntzias e passèntzia.